Haere mā fāriʻi mai te hei nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie ahiahi, mahana toru, 31 nō te ʻāvaʻe nō tēnuare, i roto i tā tātou veʻa parau ʻāpī, terā mai te mau upoʻo parau. ʻA tau mahana i teie nei, veʻaveʻa faito ʻore teie e faʻaruruhia ra e tātou, rahi te mau ʻutuāfare, te taiete, faʻatere ra i te mau mātini nō te faʻatuʻetuʻeraʻa i te mau piha, tē fifi noa ra hoʻi teie mau mātini e tere i te uira, te auraʻa ra, maraʻa atoʻa ia te moni uira, ʻia tae i te hopeʻa ʻāvaʻe. E nō te ʻōmuaraʻa teie matahiti, ʻua faʻaoti te peretiteni nō Pōrīnetia e faʻatupu i tāna rururaʻa, i te rururaʻa a te faʻatereraʻa ahu fenua i te ʻoire nō Paʻea. ʻUa tuatāpapa ʻāmui rātou e te faʻatereraʻa o te ʻoire i te mau ʻōpuaraʻa rarahi e nehenehe e rave i Paʻea mā te ʻore atoʻa ra e haʻamoʻe i te parau nō te tāraniraʻa i te faufaʻa. Ananahi te mau mero nō te fare rau maire, tuatāpapa i te ʻōpuaraʻa ture faʻaʻohipa i te paka e rāʻau tāmarūraʻa i te māuiui o te feiā maʻi. Piti matahiti tō te mau tāʻatiraʻa tūtava-noa-raʻa ʻia haʻamanahia teie ture. I muri mai, e tuʻu-roa-hia teie ture i mua i te ʻāpoʻoraʻa rahi. E nō te ʻiritiraʻa i teie veʻa nā tātou, tei roto tātou i te tau El Niño, te tumu ia, ʻa tau mahana i teie nei tē faʻaruru ra tātou i te veʻaveʻa rahi, e i mua i teie veʻaveʻa rahi. Rahi atoʻa te mau ʻutuāfare, te mau taiete, e haere nei, e faʻaʻohipa i te mātini nō te faʻatuʻetuʻeraʻa i te mau piha, tē fifi noa ra hoʻi teie mau mātini e tere i te uira, te auraʻa ra ʻia tae i te hopeʻa ʻāvaʻe, mea huru teiaha atoʻa ia te moni uira e tītauhia e ʻaufau atu, tumu parau teie, nō roto mai ia Andy Ebb. 34 teteri i teie mahana nei, mea varavara teie faito o te veʻaveʻa i ō tātou nei, mea nāvaʻi te veʻaveʻa. I roto i teie pū ʻohiparaʻa tei niʻa i te faito 22 teteri te faito o te toʻetoʻe, ʻua ʻino te mātini faʻapūvaivai, e tei roto te mau rave ʻohipa i te ahu. Te tumu atoʻa ia i tītau-roa-hia i te taʻata tātaʻi i te mātini haʻapūvaivai, ʻua ʻūʻana roa tā rātou ʻohipa i teie tau veʻaveʻa. On a beaucoup de demandes pour des installations. Rahi tā mātou tītauraʻa nō te tāmau i te mau mātini faʻahaumarūraʻa, ʻaore rā nō te tātaʻiraʻa i te mau mātini. Mea rahi tā mātou ʻohipa. Mea au hoʻi ia terā rā, e tiʻa ʻia faʻanaho maitaʻi te tereraʻa ʻohipa. Mais c'est quand même dur à gérer, quoi. I te pū ʻōpereraʻa uira nō Tahiti, ʻia faʻaauhia te mau nūmera o teie ʻāvaʻe e te matahiti i maʻiri aʻe nei, ʻua maraʻa te faʻaʻohiparaʻa o te uira i niʻa i te faito hau i te 7 megawatt. I mua i te faʻaʻohipa-rahi-hia ra te uira e nō te faʻanāvaʻi nō te taʻatoʻaraʻa, rahi te mau rāveʻa e vai nei. Te mahana tē vai ra tā mātou mau rāveʻa faʻaʻohiparaʻa te mau mātini, faʻaʻohipa ia nei te mau mōrī ʻārahu, ʻa tahi, tē vai ra te mau ito rā, ito mahana parauhia, e te piti tē vai ra te ito vai. Teie nei nā te taeaʻe tō mātou e tiʻaʻau nei nō te mau ʻāpaparaʻa te ito, nāna e faʻaʻohipa ra nō te tuʻuraʻa te mau ito. Haʻapāpū ra ia ʻoutou te mau hoani, faʻaʻohipa nei te ito mānamo. Mai te peu ʻua tahito roa te mātini faʻahaumarūraʻa e tiʻa ʻia tauihia, tītauhia e tāmā te mau mātini faʻahaumarūraʻa nō te faʻaiti te mau haʻamāuʻaraʻa uira. Le fait de faire la maintenance assez régulièrement, du Mea faufaʻa ʻia tātaʻi maitaʻihia te mau mātini faʻahaumarūraʻa nō te faʻaitiraʻa hoʻi te haʻamāuʻaraʻa i te uira i niʻa i te faito 30 i niʻa i te 100. Tāʻu mau faʻaueraʻa, ʻeiaha e haʻapūai te mau mātini faʻahaumarūraʻa. E tano e tuʻu e 8, ʻaore rā e 5 teteri i raro i te faito veʻaveʻa nō rāpae. Maximum 8 degrés par rapport à la température extérieure. E tāmau noa te veʻaveʻa tae roa i te ʻāvaʻe ʻēperēra, nō ʻoutou e manaʻo ra e hoʻo mai i te hōʻē mātini haʻapūvaivai, tei niʻa i te faito moni i te 30,000, tae atu i te 45,000 farāne. E i mua i te ahu, i teie paʻi e ahu tā tātou e fārerei ra i teie nei mau taime nei, tē faʻaara mai ra te pū hiʻopoʻaraʻa reva, e faʻaruru atoʻa tātou e te reira i te ua pūai, te mataʻi i teie hopeʻa hepetoma, i niʻa i te mau motu Tōtaiete mā, nā reira atoʻa hoʻi Tuhaʻa Pae mā, e haʻamata te reira ananahi, e aha te tumu, terā mai te pāhonoraʻa Joël Tepuariʻi, nō te pū hiʻopoʻaraʻa reva nō Faʻaʻā. I teie mau mahana, tē ʻite ra tātou teie nei veʻaveʻa rahi, teie ahu, ʻāpitihia mai i teie nei haumi, e mea huru ʻē roa nō te tino. Te tumu, tē vai nei teie mataʻi veʻaveʻa, mai niʻa mai, e pou mai niʻa i tō tātou mau taʻamotu, ʻōna te tumu rahi e tupu ai teie nei huru ʻē ra i niʻa i te tino, nā roto i te veʻaveʻa. Vāhi au, tē vai nei i te pae ʻapatoʻa tō tātou mau taʻamotu, mataʻi toʻetoʻe. Tē taʻuma mai ra i niʻa, te auraʻa ra, e hope ia teie nei tau veʻaveʻa tā tātou i ʻite ra. ʻAita e parau atu ra ē, ʻua raʻehia te mau faito teitei o te anuvera, e ʻere roa atu te reira. Mea ātea riʻi tātou, teie nei te faito e 2 teteri, raʻehia atu ai, teie nei faito veʻaveʻa, 34 tēteri. E nō te heʻeraʻa fenua tei tupu i te tuhaʻa PK 43 i Hitiaʻa, ʻōpanihia te tereraʻa pereʻoʻo, tītauhia i te mau rave ʻohipa nō te paturaʻa rarahi e tātara i teie repo, tē ʻohipa nei rātou i te mau mahana atoʻa mai te hora 5 i te poʻipoʻi tae atu i te hora 7 i te pō, mahana pae te faʻatere hau Jordi Chan e hōroʻa i te parau ʻāpī i niʻa i te nuʻuraʻa nō teie nei ia tāpura ʻohipa, tē ʻimihia ra te rāveʻa e riro te faʻaʻohipahia te pahi, o teie paʻi pahi ʻo ʻAremeti nō te utaraʻa i te taʻata e te mau tamariʻi nō te haere atu i Tarawa. Haere mai tātou i teie nei i te parau nō te oraraʻa poritita, mai tāʻu i faʻahiti atu nei i roto i tā tātou mau upoʻo parau, te ʻoire nō Paʻea ʻo tei tāpeʻahia mai e te peretiteni Moetai Brotherson nō te faʻanaho i te rururaʻa a tāna faʻatereraʻa hau fenua, ʻua ʻāmui atoʻa mai te faʻatereraʻa o te ʻoire i roto i te rururaʻa, tuatāpapahia te mau ʻōpuaraʻa rarahi, tei pāpū, ʻua hiti atoʻa mai te parau nō te tāraniraʻa i te mau haʻamāuʻaraʻa, haʻapāpūraʻa a Matai Horai. Haere mai, haere mai. Haere mai ʻoutou. Maʻiri i te hora 7, nā te peretiteni iho o te hau fenua Moetai Brotherson i fāriʻi i te tāvana nō Paʻea Géros Taane i Manuiti nei, ʻa tīaʻi noa atu ai te toeʻa o te mau faʻatere hau. Nō reira te Atua, teie tā mātou nei pure noa. Nā teie maʻa mōrī i tītura mai tā rātou rururaʻa e 6 hora te maoro, niuhia i niʻa i te mau ʻōpuaraʻa Paʻea, te uʻi ʻāpī, te ʻohipa ʻiʻino, te nohoraʻa, te tūʻaro e te utaraʻa. Faʻahope roa i te paturaʻa o te mau fare tōtiare i patu ʻanahia i Orofero, e tei roto rātou i te faʻahoperaʻa i te reira, ʻua faʻahitihia i te reira tumu parau ʻāraʻuaʻe, nō te mea tē manaʻohia ra i te ʻātopa paha, tetepa, e oti hope roa i te paturaʻa tā rātou ʻōpua nei, e nehenehe atoʻa te taʻata e tomo mai i roto, nō te fānaʻoraʻa i te mau nohoraʻa. Tae noa atu i tāna mau ʻōpuaraʻa rarahi, mā te tiʻaturi atoʻa ra i te turu a te fenua nō te tuhaʻa o te faʻaʻapu, te vāhi tautairaʻa nō Pahia Repo, te paturaʻa fare nō te ea e te tōtiare, e te tereraʻa pereʻoʻo atoʻa ra nā te pae toʻoʻa o te rā. ʻUa nehenehe e te purōmu e fifiri i te tereraʻa pereʻoʻo i te tahi pae o Paʻea, ʻeiaha te taʻatoʻaraʻa, tā tātou i ʻite nei, pauroa te mau poʻipoʻi, te mau pō ʻia hoʻi mai te taʻata nā Papeʻete mai. Tītauhia e feruri, nehenehe ānei e taui te faʻanahoraʻa, ʻa tahi ïa feruriraʻa. Te piti o te feruriraʻa, teie hoʻi ïa ʻōpuaraʻa tahito, teie purōmu, te piti o te purōmu e nehenehe faʻatoro, haere atu i Tarawa. ʻUa ʻite tātou e ʻōpuaraʻa fifi roa teie, nō te mea ʻua tiʻa te nūnaʻa piti taime nō te pātoʻiraʻa teie ʻōpuaraʻa, nō te mea paha i terā ra tau, ʻua hinaʻaro te hau fenua e faʻahepo, faʻahepo ʻia faʻatupuhia. E hoʻi mai hoʻi mātou e fārerei i te mau tāvana, nā mua roa te tāvana nō Paʻea, nō te tuatāpapa ʻāmui, ʻeiaha paʻi e haere mai faʻahepo. Nā te Māʻa Tahiti i ʻōpani i te rururaʻa ʻohipa, mā te tītau manihini i te tiʻa o te hau farāni, peretiteni atoʻa ra o te tāvini huiraʻatira, e teie tere tōmite arataʻihia e Juan Miton. ʻĀvaʻe Fepuare, i Moʻorea, te ʻāpoʻoraʻa hau fenua a Moetai Brotherson. I teie atoʻa poʻipoʻi, ʻua uiuihia te manaʻo o te peretiteni o Pōrīnetia Moetai Brotherson i niʻa i te pūʻohuraʻa nō tōna tere i Pari, i niʻa iho ā rā i te parau nō te faʻaʻāpīraʻa i te mau tute e te hau nui, nō te faʻahoturaʻa ia Pōrīnetia. Faʻaroʻo mai ā tātou i tōna mau manaʻo, uiuihia e Matai Horai. ʻUa haʻapāpū mai rātou e faʻatupuhia teie PIA 4, parauhia nā roto tō rātou reo, ʻo tei tuʻuhia i roto i teie faʻanahoraʻa ʻaʻano parauhia France 2030, nā roto i teie rāveʻa e roaʻa mai ia tātou i te faito 800 mirioni tā tātou moni, e haere mai e tauturu te mau taiete. Mau taiete naʻinaʻi iho ā rā e vai ra ia tātou nei. E ʻāmui mai te tahi faʻanahoraʻa tārahauraʻa nō teie mau taiete naʻinaʻi roa, tā tātou e nehenehe e faʻatupu, e tītau-noa-hia te hau fenua e tuʻu te tahi moni nō te haʻapāpūraʻa e peʻe mau teie mau tārahu, e te moni rā e tuʻuhia, nā teie te BPI e tuʻu. E teie parau ʻāpī i tīaʻihia e te mau rave ʻohipa nō Tino TV nei, muri aʻe tō Mateata Maamatua i Hautapu faʻahoʻiraʻa i tōna tiʻaraʻa faʻatere rahi nō tā ʻoutou ʻāfata teata, ʻua nōminohia te faʻatere ʻāpī, teie taharaʻa mahana nei, tō te peretiteni Moetai Brotherson pūhararaʻa i tō rāua iʻoa, inaha e piti tiʻa o tei tāpeʻahia mai, ʻa tahi roa ʻo Karl Tefaatau, ʻoia tei māʻitihia ei faʻatere rahi nō tā ʻoutou ʻāfata teata, e ʻo Yves Aubert, tōna ia mono. I te hepetoma i maʻiri, ʻua faʻaroʻo te mau rave ʻohipa i te manaʻo o te mau tino i tāpeʻahia mai, e toru rahiraʻa o rātou o tei matara mai, ʻo Michaël Charlet, Karl Tefaatau e ʻo Yves Aubert, i niʻa i nā 62 rahiraʻa rave ʻohipa nō Tino TV o tei tae mai i taua mahana ra, 43 reo, rave ʻohipa o tei māʻiti iā Yves Aubert, 11 rave ʻohipa tei māʻiti iā Michaël Charlet, e iva reo o tei māʻiti iā Karl Tefaatau. Teie mahana, te uiraʻa e aha te tumu teie faʻaotiraʻa i ravehia ai e te peretiteni nō Pōrīnetia. Faʻaroʻo mai ā tātou i tōna mau manaʻo. Tē vai ra te tahi tūʻatiraʻa, rotopū ia rāua. Tē vai ra ʻo Karl Tefaatau, mātaro maitaʻi te parau nō te roro uira, nō te natirara, teie mau rāveʻa ʻāpī. E tē vai ra teie taeaʻe, mea nā roto mai ʻōna teie mau piha pāpaʻi veʻa. ʻOia hoʻi ʻo Yves Aubert. E manaʻo mātou ē, ʻia tāʻatihia rāua, terā te tahi rāveʻa pāpū. Taui roa tā tātou tumu parau, ananahi te mau mero nō te fare raumaire i tuatāpapa i te ʻōpuaraʻa ture nō te faʻaʻohiparaʻa i te paka, nō te tāmarūraʻa i te māuiui o te feiā maʻi, piti matahiti tō te mau haupūpū nō te fenua nei, tūtava noa ra ʻia haʻamanahia te hōʻē ture, tei pāpū, ʻua ineine tātou e tē vai ra te mātete, tumu parau tei haʻapaʻohia mai e Aromateri Tehau. Il y a une demande de nos patients pour soulager leur souffrance. Te parau teie a te taote Mahaha, taote Para, raʻatira i te fare maʻi nō Taʻaone, i te faʻaʻohiparaʻa i te paka nō te rapaʻauraʻa i te maʻi, e inaha, ʻua ʻitehia tōna faufaʻa nō te tāmarūraʻa i te māuiui nō te mau maʻi e rave rahi te huru. Ce sont essentiellement des maladies neurologiques. Te rahiraʻa o teie mau maʻi, e mau maʻi nō roto mai i te roro, maʻi teiaha, e ʻo tei faʻaʻohipa rahihia nei te CBD, e teie mau maʻi e rave rahi te huru e faʻatupu nei te māuiui rahi, te māriri ei taʻata tei ʻitehia te maitaʻi o te paka. Des maladies incurables où le cannabis a démontré son efficacité. ʻO te faufaʻa ia e haʻamau i te fenua nei i te hōʻē faʻaʻapu, niuhia i niʻa i te paka lolo nō te rapaʻau. Faʻahotu te faʻaʻapu nō te faʻahotu te tereraʻa faufaʻa, nō te faʻatupuraʻa i te ʻohipa, te tautoʻoraʻa atoʻa ia teie a te aupūpū, arataʻihia nei e Philippe Châtelain. Il y a une part de marché Tē vai nei te hōʻē mātete e rave i niʻa i te mau rāʻau nō te tāmarūraʻa i te māuiui, te faufaʻa nō tō tātou fenua, ʻia tiʻa mā tātou i te pae o te tapihoʻoraʻa. Répondre des importations. Teie rā, e niu te faʻaʻapuraʻa o te paka i niʻa i tōna tiare te tumu, ʻia noaʻa te pūai o te tauʻa THC e vai ra roto iāna te fā, te pōroʻiraʻa i te ara teie tauʻa THC i roto i te mau pū māʻimiraʻa, hāmaniraʻa rāʻau. Pour le volet. Nō te tuhaʻa nō te rapaʻauraʻa maʻi, hinaʻarohia e piti nā taoʻa, te CBD e te THC. Nō teie taime, ʻaita e rāʻau i ō tātou nei. Nō te rapaʻau i te māuiui, e ravehia te THC. E mai te peu hinaʻaro tātou e hāmani i te rāʻau, mea pūai te THC, tītauhia tātou e faʻaʻapu i te paka, mea pūai tōna THC. Hau atu i te tapihoʻoraʻa i teie tauʻa THC i te ara, te tūtavaraʻa nā roto i te faʻaʻapuraʻa i te paka nō te rapaʻau, e haʻamau atoʻa i te hōʻē pū māʻimiraʻa i te fenua nei, nō te hāmaniraʻa i te rāʻau. L'objectif, c'est de vraiment pouvoir E fā, ʻia noaʻa ia tātou i te tapihoʻo i te ara, tei niʻa ʻo Farāni i te haʻamanaraʻa i te faʻaʻohipa i te paka nō te rapaʻauraʻa i te maʻi. Nō tātou, 1% o teie mātete i Farāni, tei niʻa ia i te faito 1 miria. E ʻia numerahia te mātete i niʻa i te faito 20%, 200 mirioni tei ō mai i roto i te ʻāfata a te hau fenua. Quand même 200 millions de rentrées fiscales pour le pays, ce n'est pas à négliger. Te tahi atoʻa mātete e nehenehe e faʻaʻohipa te paka, te mau hinu ia nō te taurumiraʻa. Mau hinu e faʻaʻohipa nei te CBD. Il y a de l'avenir pour Tē vai nei te ananahiraʻa nō te mau taoʻa nātura. Tē hotu nei te mātete nō te mau taoʻa nātura i te ara. Donc il y a de la place. I roto i tāna pū ʻohiparaʻa i Papara, ʻua fatu mai Olivier Touboul i te hōʻē mātini nō te ʻiriti mai teie tauʻa CBD nō roto mai te paka. Tāpaʻo teie, ʻua ineine hope roa te mau fatu taiete nō te ʻohipa roaraʻa. Terā i muri mai te tuatāpaparaʻa a te mau mero nō te fare raumaire, e tuʻuhia teie parau i mua i te mau mero nō te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, ʻua ʻite atoʻa rā tātou te faʻaotiraʻa hopeʻa, mai roto mai ia i te faʻatereraʻa hau nō te fenua. Haere mai tātou i te pae nō te tūʻaro, e tupu te tataʻuraʻa horo vitiviti Battery Race ā mahana maʻa 3 nō Fepuare nei, e te reira i niʻa i te tahua nō Puraruʻu, iritihia teie tataʻuraʻa i te mau māʻona atoʻa, taime atoʻa teie nō te ʻāmuitahiraʻa, e māʻiti i te mau ʻaito horo vitiviti roa. Tumu parau tei haʻapaʻohia mai nā e Bennett. Te tuʻuraʻa ʻāvae ānei, te ʻāfaro o te tino, te tahi faʻatanoraʻa faufaʻa roa teie i te taime faʻarevaraʻa o te hororaʻa. Sprint, le départ, ça compte. Mea faufaʻa roa te faʻarevaraʻa i roto i te horo vitiviti, faʻaʻōhie atoʻa te hororaʻa i muri mai. Ça peut jouer beaucoup, beaucoup. Matahiti maʻiri aʻe nei, ʻo Maili Zarli tei upoʻotiʻa mai i te pae o te mau vahine, e ʻo Manuihai Teaha i te pae o te mau tāne. I teie haereraʻa tē tītau faʻahou nei teie taureʻareʻa i te tiʻaraʻa mātāmua, noa atu ē tē vai ra vetahi mau māʻona tei ʻore i mātauhia e ʻōna. Tē faʻaineine pāpū ra vau iāʻu nō te upoʻotiʻa faʻahou. 11 tō māvaʻa o te toni, tāʻu ia tei ʻōʻuati nō te matahiti maʻiri. E hororaʻa taʻa ʻē teie, tītauhia e faʻareva maitaʻi. Ah, moi, à la base, je suis un joueur de badminton. Nō roto mai au te tūʻaro tāʻiriraʻa pōpō pererau ā 8 matahiti i teie nei. ʻUa ʻite au tōʻu huru, e taʻata horo ātea vau, taʻata horo vitiviti atoʻa, ʻia au iho ā rā i te huru pereraʻa o tāʻu tūʻaro. E roaʻa atoʻa iāʻu e horo i raro mai 11 te toni, tīaʻi atu paʻi. Par rapport au barème de notes, et bon, on verra bien. Nō teie matahiti ʻua tāpura atoʻa te ʻāmuitahiraʻa i te hōʻē hororaʻa nā te feiā huma, faʻataʻa atoʻahia te tahi tino moni nō te tahi atu mau ʻāmuitahiraʻa. Mai te peu tē vai ra 10 aʻe māʻona i roto i te tahi atu ʻāmuitahiraʻa, e fānaʻo te māʻona horo roa aʻe 10 000 farāne, te fā, te ʻimiraʻa ia te tahi mau māʻona ʻāpī, nō te mea tē vai ra iho ā te feiā horo vitiviti i roto i te tahi atu ʻāmuitahiraʻa. Mahana maʻa 3 nō Fepuare pāpū atu ai tātou ē ʻo vai mā te mea horo vitiviti roa aʻe i te fenua, e tupu te mau hororaʻa mai te hora 3 i te ahiahi, tae atu i te hora 8 i te pō i Punaʻauia. E nō te faʻahope roa i te veʻa nā tātou, reva tātou i te taime i te motu nō Tikehau i hauriʻi i te 30 feiā ʻāpī nō roto mai i te pū CMA o tē tere atu i reira te fā ʻāpī nāhea ʻia ora i te oraraʻa o te nūnaʻa Paʻumotu, arataʻihia rātou i roto i teie faʻanahoraʻa e tō rātou faʻatere ʻo Luciano Haʻapiʻi, tae ʻē noa atu ai te parau nō te mau haʻapiʻiraʻa e hōroʻahia ia rātou, ʻua rau atoʻa te mau haʻuti tei faʻanahohia mai nō teie mau taureʻareʻa, mai te haʻapāpūhia mai Jonas Johnston Hauariʻi, i niʻa i te mau hōhoʻa a Punuatoti. 6, 7, 8, 9, 10. J'ai diminué à 10 au lieu de 15. Teie te pitiraʻa te taime te pū CMA a faʻatupu ai i tāna rururaʻa. Niuhia, i niʻa i te parau nō te tiʻamāraʻa, i te pae nō te māʻa. Arataʻihia teie nā 30 tiʻahapa feiā ʻāpī, e tōna faʻatere ʻo Luciano Haʻapiʻi. E hou te mau tāpura ʻohipa a haʻamata ai te tahi rururaʻa haʻamāramaramaraʻa, i niʻa i te ʻohipa i tītauhia ia rātou i te roaraʻa o te mahana. Je serai pas avec vous. Donc, faut bien retenir. Cinq couronnes de Keinoka. Deux poissons. 12 Bernard l'Ermite. Sept puto. 12 coquillages. Quatre maoa. Un sous-plat en niau. 28 feuilles de kahaia. Une couronne de tête fille. Une couronne de tête garçon. Et un parc à poissons à faire. Au caillou. Nō te ʻāpeʻe i teie feiā ʻāpī, tē vai ra te mau tiʻa rauti i māʻitihia. Tei pāpū, ʻua ineine teie feiā ʻāpī nō te haere e ʻimi, hāmani, e ʻohi i te mau ʻohipa i faʻahepohia e te faʻatere. E ʻia ʻore hoʻi ʻia moʻehia, tē vai ra te nanaʻo roa i niʻa i te rima. Tei pāpū terā tamariʻi e terā pupu i tā rātou faʻanahoraʻa nō te tāmata roa i te oraraʻa o te Paʻumotu. Hāmani i te tiaʻa mā te faʻaʻohipa i te mau pehu i te pae tahatai, te ʻohipa ia e ravehia e Vaiora. ʻAreʻa, ʻia hinaʻaro iti te haʻapiʻiraʻa ia i te tahi pae e nāhea ʻia firi i te hei upoʻo. I te tahi aʻe pae, te ʻimiraʻa ia i te rāveʻa nō te tāpū i te haʻari. 2 hora noa i muri mai, ʻua noaʻa i teie feiā ʻāpī i te haʻaputu i te mau ʻohipa i anihia ia rātou. Ei tātou ia e ʻohipa i muri mai, tāmarū i te tino i roto i te miti. Rā, māuruuru maitaʻi i te ʻāpeʻeraʻa mai tā tātou veʻa nō teie pō, roto noa maʻa te miti te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai e Emma Mathieu, haʻapaʻo maitaʻi ʻoutou i te roaraʻa o teie ʻāruʻi, ʻia vai te hau e te here i roto i tō tātou mau ʻutuāfare, e mai te peu hoʻi mā te tāmāʻaraʻa o tō tāmāʻa maitaʻi, fārerei ā tātou ānei pō. Te aroha e rahi. Bye. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.